Cuando mi mamá me regaló esa muñeca, yo creí que me iba a hacer muy feliz todo el tiempo. La iba a llevar a mi cama, la iba a llevar de campamento, la iba a llevar de vacaciones y me iba a proteger siempre. Yo creí que con esa muñeca ya no me iba a sentir tan sola. La acomodé en mi cama y yo acostumbraba a cambiarle el vestido. El lunes era lunes de iglesia, de sermón y tenía que llevar un vestido más largo. Los martes era día de comer fuera, entonces yo le cambiaba y le ponía una pequeña gorrita, un sombrerito para que ella no se quemara con el sol. Y así cada día de la semana yo iba cambiándole su traje y ella siempre me acompañaba. Me ayudaba en mis momentos tensos, me ayudaba en mis tristezas y en cuando me sentía sola. Respira profundo. A veces yo pasaba horas peinándola para que ella se viera tan bonita como mi mamá. La muñeca y mi mamá tenían algo en común. Las dos tenían rizos que yo, por supuesto, no tenía, pero que la muñeca le caían perfectamente sobre la espalda. Entonces todas las mañanas yo la cepillaba y le ponía un pequeño molde. Así pasaron algunos años y la relación con mi mamá, en vez de mejorar, empeoró. Yo ahora pasamos de no hablarnos a discutir todo el tiempo. Mi mamá es una persona que se queja mucho. Todo el tiempo te está diciendo algo. Que si el calentador no prende, que si el coche está descompuesto, que si hay mucho tráfico, que por qué la gente no piensa. Y a mí cada una de sus quejas me iban taladrando cada vez más en el cerebro. Justo esa mañana yo ya venía bastante fastidiada de la escuela, las presiones, las tareas, los exámenes. Y al entrar a mi casa, en vez de decirme, hola hija, ¿cómo te fue? Buenas tardes, ¿quieres comer? Pues, otra vez lo mismo. En el trabajo, mi jefe no me pone la atención que necesito, tu papá llega tarde, tú dónde estabas, tu hermana no ha recogido su cuarto, tú qué vas a hacer, mira cómo traes la mochila, ve cómo traes tu ropa, quejas, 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 quejas. Y yo lo único que hice fue dejarla hablando ahí, subí las escaleras, entré a mi cuarto y vi a la muñeca. Ese día me arranqué un mechón de cabello a la muñeca. Y al verlo, empecé a aprender. Nada más vi cómo el fuego iba recorriendo el mechón y mi ansiedad se estaba liberando. Cuando vi el mechón deshecho, la ceniza, me sentí bien. Me sentí bien y fue una relajación y una liberación muy grande. Respira profundo. Una semana después, más o menos, volví a llegar a mi casa. Ya mi mamá me dijo que no había hecho nada de comer porque había tenido que quedarse muchas horas más en su trabajo. Yo le dije, bueno, mamá, no te preocupes, yo te puedo preparar algo, ¿qué quieres? Y por supuesto que me contestó que no, yo no sé cocinar. Tú no sabes cocinar. ¿Crees que sabes cocinar? No sabes hacer nada. Así cuando te he querido enseñar, nunca me pones atención. Mejor vete a tu cuarto y alguien te llama a tu cuarto. Está en la comida. Muy bien. Subí a mi cuarto, otro mechón, otro cerillo, el fuego. Parecía haberse vuelto una dinámica entre mi mamá y yo. La cuestión de arrancarle los mechones a la muñeca y la cuestión de quemarlos y que así yo liberara mis tensiones. Cuando a la muñeca ya solo le quedaba un pequeño mechón de cabello del lado derecho, decidí que ya probablemente era momento de mejorar la relación con mi mamá, ya no podía seguir arrancando cabello. Pasó un tiempo, llegué a mi casa y me encontré a mi mamá. Dije, bueno,